Ai pandai baminya air licin juo tanpa de urang. Allah tak kadir ka badan diri maoi. Jika dietong buruk disabut pasangan laki dia te kudu bare coringan dene lo juo. Hari ke hari maoi nandeng tangguhkan. Jika den sabui kayo de urang papinggan ame bacawan perak bacawan nyopera. Maka suata baba kirogala badin yang kacau tarali gading tarali gading. Kau diraih kadiri ambo badanan sedang dilaui basah jo ombak gada den baka cimpung. Rasa yang bana lah de ang badan. Denai sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasainya banang salasai hari lasanjo lubuak di karu orang panjalo. Denai sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasainya badang salasai hari lasanjo lubuak ikaru orang panjalo. Jika disabui kayo di urang bapinggan ame bacawan perak bacawan nyopera. Bakas suata baba kiro galang badin yang kacau tarali gading tarali gading. Kau diraih ka badan diri badanan sadang dilaui basah jo ombak gada den baka cimpung. Rasa yang bana lah de ang badan. Denai sapantun coba pekusui musim
pabilo kasalasainya banang selesai hari lasanjo lubuk di karu kurang panjalo denai sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasainya banang selesai hari lasanjo buah di karu kurang panjalo denai sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasainya banang selesai hari lasanjo lubuk di karu kurang panjalo.